vegur bara trömmt lengra þegar við niður. Thank you.
svona á hlýðinni. Já, ég segi það. Þetta þóttir það fyrir. Já, þetta er ekki þess. Já. Þetta er allir leið. Þetta er það. Þú voru að spýna aðeins í hún. Og setjum frá restinni. Þetta er ekki þetta aftar. Já. Það sé að það. Thank you.
Geng bílað. Við erum settið. Ég veit ekki.